ถ้าญาติโยมตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็จะได้รอยกล่าวว่ากราบรอยพระพุทธเจ้าของเราต่อไป ตั้งใจนะครับ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Yo so yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ Imaṃ buddhabāṭhaṃ buddhabāṭhaṃ sacca sacca gāravena gāravena vandāna vandāna namāmihaṃ. Namāmihaṃ. Dutiyampi dutiyampi imaṃ imaṃ buddhabāṭhaṃ buddhabāṭhaṃ sacca sacca gāravena gāravena vandāna vandāna Namāmihaṃ. Namāmihaṃ. Tatiyampi. Tatiyampi. Imaṃ. Imaṃ. Buddhapādaṃ. Buddhapādaṃ. Sacca. Sacca. Gāravena. Gāravena. Vandāna. Vandāna. Namāmihaṃ. Namāmihaṃ. กราบ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ, dhamme kukammaṃ, saṅghe kukammaṃ, pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu, dhammo paṭiggaṇhatu, saṅgho paṭiggaṇhatu, accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe, varituṃ va dhamme, varituṃ va saṅghe. กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมเจ้า ในพระสงฆ์เจ้า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขอพระพุทธเจ้า ขอพระธรรมเจ้า ขอพระสงฆ์เจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงโปรดให้อภัยข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะปฏิบัติในการต่อไป เอาวันทาพร้อมๆ กัน Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo.